This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. We wish you all the best, Your Excellency. Thank you. Travel safely back to South Africa. So I said, I'm going on a short visit, and I hope to be back in a few days. I hope you'll miss me. We will, Your Excellency. I'll miss you, so I hope you all will miss me. But I'll be back probably in the next week, Okay. middle of next week. So I wish you all well, and I think everything's under control. Yeah. So I wish you the best when I'm gone. Thank you so much, Your Excellency. Sure. Travel safely. Thank you so much. Thank you. God Yeah. bless. Thank you. Thank you. Timafuna tiyankhe apa ndikusowa kokha chikondi ngati apita Mutharika atakhala kuti adwala ndiye akubwera kuno kuzalandira thandizo. Ndi zipatala zingati ku Malawi zimene zilipo, koma asankha kuwononga ndalama nkubweranso kuno kumapanga kunena kuti iwo mu kabineti yawo adasankhamo Ministry of Health kapena kuti nduna ya zaumoyo. Ndiye ngati nduna ya zaumoyo sindikudziwa kuti ndiye ngati kuli ku Malawi kulibe mankhwala oti mpaka apita Mutharika akhoza kumwa kapena kuti akhoza kulandira treatment yawo. Tinene kuti nduna imene ya zaumoyo adayisankhayi ntchito yake ikugwira molondola, nanga unduna wake utazipitirirabe? Chifukwa ngati apita Mutharika asiya zipatala ku Malawi ndiye kuti kuzipatalazo mankhwala zilibe. Kodi nanga budget ija imene idapita ku Ministry of Health, budget imene ijayo kumene kuja ikugwira ntchito yanji? Chifukwa zikuonesa ngati munthu asiya chipatala ku Malawi kumabwera kuno kuti azachire, which means zipatala za ku Malawi izo mankhwala zilibe kapena zilibe mphamvu. Ndiye budget ija mukumayikiranji yoti ndalama iyi ithandizire ku zaumoyo, ndalama iyi kumaphunziro, kumapanga kuti zinthu zathu zimakhala impossible. Ndiye Amalawi ngati angalankhule pa zokhuzana ndi nkhani yokhuzana apita Mutharika kunena kuti mmene zililimo apapa ndiye kuti apita Mutharika chikondi alibe. Yes, chikondi alibe. Chifukwa Amalawi miyanda amene akhala akulira pano ndiye kuti iwo asanapange organize ya ulendo wawo. Nkuona kufunikira iwo Amalawi ambiri avutike bora ni iwo apo mose moyo. Ndalama ya kuzipatala angodya. Si choncho. Tiye tisamakhale ndi umoyo ozipondereza tokha. Chilungamo tiye tizilankhula apa ntchito ya president apita Mutharika ikuwakanika. Kukanika koyamba nkusankha nduna zimene zatenga ziko padakali pano pa nduna zonse nzolephera. Mukayang'ana ku nduna ya zaulimi ndi yolephera, fetereza angokwerabe mitingo kumapitabe sogolo mpaka pano. Nduna yoyang'anira anthu anza ntchito ndi yolephera, anthu ambiri akungochosedwa ntchito siku ndi siku ku Malawi mpaka pano. Nduna yoyang'anira kuti pasamakhale nkhanza mdziko muno, anthu azikhala mutendere, ndi zolephera. Nkhanza zikuchitika mdziko anthu siku ndi siku akusowa, siku ndi siku anthu akuphedwa. So tikamakamba nkhani zinazi yeti ife timakamba ndi evidence yona kuti boma la nzeru sili kuyenera kumadalira zinthu za maiko aweni ngati makamaka kumbali ya zipatala. Ngati chipatala chikutikanika kupanga tokha mukuganiza kuti ndi chitetezo, mwinaso chitetezo tilibe, mwinaso chitetezo tikhoza kumadalira cha aneba Mazambiani, Mozambiki ndi maiko ena. Ndiye kuti apa tili empotetu 0 kwa 10. Usogoleri wawo ndiye ukupindwanji, uli ndi ntchito yanji, uli ndi phindu lanji, zikuwakanikatu apa. Angopanga design apereke kwa anthu amene angakwanise kuyendesa ziko. Palibe kunyengerera, palibe kusekerera apa. Usogoleri ukukanika ngati munthu akulephera nduna yake kuyiuza kunena kuti hey, ndalama iyi zipatala mupezeke mankhwala oyenerera amphamvu. Ndipo zimakhala bwino kuti
bajeti ija isanakhazikitsidwe amayamba afufuza ona kuti kodi zipatala tili nazo zingati andi matenda amene kwathu kuno amativuta ndi ati pa 100%. Okay, apange sort out zimezi kuti kodi biro yache ikufunika ndalama ingati. Ndunayo ndi imene imalemba iti kuti ozipatala zimezi lili mankhwala akufunika andalama zokwana mwakuti. Apa pali kudwalanso kumaononganso mabiliyoniso kuti kumaoloka zipatala zakunja. Nonsense. Umbutuma kuti ona kugona kwambiri. Gawirani audio yo anthu ena aziwe za umbuli umene kuna kuti ukufunika kuthana nawo. Ndi uchisiru. Munamva kuti Jacob Zuma kapena kuti Ramaphosa Thabo Mbeki kuti apita kuzipatala zakunja. Zipatala zake zakuti. Khalani serious pochita zinthu. Osamangokwiniza ndalama m'mathumba za Malawi. Perekani misonkho kwa eni wake osaumira. Achaini wake misonkho pano ambiri akukumana ndi mavuto ankhani. Tenga ndalamayo tumizani mabasi. Anthu apulumusidwe kuno. Zinthu sizili bwino.